Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang Nejit Kramsa, non birta thepi lang pon-ik sinang. West Bengal along BJP MP Khogen Murmu aphan katengkheng aputhak Karbi Anglong BJP atum pen sodak pen kapinrem pon. Bike kachonghu banghini atum Bukla raikom saikhi rideng kachingnang. Amri LAC along Karbi Rong Sar Amei aro keseng pon. Kechengsi Karlitang Himari Pator Memorial Football Tournament angdung kiti. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Phre niphai throk arni, Anglong BJP atum pen Diphu rongsopi along kachesong asai kedeng pon. West Bengal along BJP MP Khogen Murmu lang ethe kesung keboidet atum aphan kerap kepajir damji pu kedam bom ahut tovar ebeng along tondun paksi BJP MP Khogen Murmu aphan thengkheng dundutsi areng hu pasolo. Lasi labangso aputhak abangke Karbi Anglong BJP atum pen semi sodak pen pinrem ponlo. Labangso aputhak semi ritarlipsi adai kedovek atum aphan ke sodak pen kangsai pivek nangji pusi Karbi Anglong BJP atum pen kehang pon. TMC গুণ্ডা মুৰ্দাবাদ। মুৰ্দাবাদ, মুৰ্দাবাদ। TMC গুণ্ডা মুৰ্দাবাদ। মুৰ্দাবাদ। মুৰ্দাবাদ, মুৰ্দাবাদ। TMC গুণ্ডা মুৰ্দাবাদ। মুৰ্দাবাদ, মুৰ্দাবাদ। TMC গুণ্ডা go back। Go back, go। মুৰ্দাবাদ। TMC গুণ্ডা মুৰ্দাবাদ। মুৰ্দাবাদ, মুৰ্দাবাদ। Down, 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 down। TMC গুণ্ডা down, down। Down, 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 down। TMC গুণ্ডা মুৰ্দাবাদ। মুৰ্দাবাদ, মুৰ্দাবাদ। TMC গুণ্ডা মুৰ্দাবাদ। আজি ডিফু চহৰত মহাত্মা গান্ধী পাৰ্ক প্ৰাংগণতে আমি আজি প্ৰটেষ্ট ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন কৰিছোঁ। সেই protest demonstration main হৈছে, কাৰণ হৈছে আজি সন্ধিয়া সময় আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি সাংসদ মালদা উত্তৰৰ MP Khagen মুৰ্মুৰ লগতে শিলিগুৰি বিধায়ক চৰকাৰ ঘোষ, তেখেতে দুজনে আজি বান্ধ, য'ত য'ত বান্ধ হৈছে, বান্ধ এলেকাত তেখেতে ভিজিট কৰিব গৈছিলে। বান্ধ ইফেক্টেড ব্যক্তিসকলৰ গোটেই তাত ভিজিট কৰিব গৈছে। সেইটো সময়ত তৃণমূল কংগ্ৰেছৰ গুণ্ডা আৰু তৃণমূল কংগ্ৰেছৰ ছাপোৰ্টাৰসকলে হঠাৎ এই দুজন আমাৰ বিধায়ক আৰু সাংসদ দুজনক এটেক কৰিছে, গাড়ী এটেক কৰিছে। তাৰ পিছত শিলগুটি, তেখেতৰ শিলগুটিৰ পৰা তেখেতৰ গাড়ী এটেক কৰিছে। তাৰ পিছত ফিজিকেল এছল্ট কৰিছে আৰু তেখেতে murder, attempt to মাৰ্ডাৰলৈকে সিহঁতে চেষ্টা চলাইছিলে। সেইকাৰণে এই ইনচিডেণ্টছ লৈ পেলাই আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি কালি ডিফু বুলি নহয়, অসম বুলি নহয়, গোটেই ভাৰতবৰ্ষ এই বৰ্তমান প্ৰটেষ্ট চলি আছে। আমি মমতা বেনাৰ্জী লগতে TMC গুণ্ডা, তৃণমূল কংগ্ৰেছ গুণ্ডাসকলক, যোনে যোনে এই ইনচিডেণ্টছ লগত জড়িত আছে, সিহঁতক ইমিডিয়েটলি গ্ৰেপ্তাৰ কৰিব লাগে। আৰু ৱেষ্ট বেংগল, পশ্চিম বংগ চৰকাৰ বৰ্খাস্ত কৰিব লাগে আৰু সোনকালে তাত প্ৰেচিডেণ্ট ৰুল লাগু কৰিব লাগে। নহ'লে কি হ'ল, তাতে দিনদিন তাত innocent public, innocent মানুহবিলাকক তাত দিন দাহাৰ হত্যাবিলাক চলি আছে। তো আশা কৰিছো আমি ভাৰত চৰকাৰ আৰু আমাৰ অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া প্ৰধানমন্ত্ৰী আমাৰ, তেখেতসকলক আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছো সোনকালে মমতা বেনাৰ্জী চৰকাৰ বৰ্খাস্ত কৰিব লাগে আৰু ইমিডিয়েট তাত প্ৰেচিডেণ্ট ৰুল হ'ব লাগে বুলি আমি ডিমাণ্ড কৰিছো। আৰু যোনে যোনে এই ইনচিডেণ্টছ লগত জড়িত আছে, ইমিডিয়েট গ্ৰেপ্তাৰ কৰিব লাগে বুলি আমি এই প্ৰটেষ্ট ডেমনষ্ট্ৰেশ্যনৰ পৰা আজি ডিমাণ্ড কৰিছো। Bukla Police Station along kedamtang arni Yamaha R15 AS09 L3 921 kangbodet aputhak semi bike ahemphu atum pen Bukla Police Station along lamhoi pidamsi Bukla case number 31/25 under section 303/2 alamhoi pabon ponlo. Labangso lamhoi longdet pen aphi ke Bukla raikom asaki atum penta kiri tarlip asai dengponlo. Lapen bike kachonghu banghini atum aphan semi Bukla raikom asaki atum pen nep ingnang ponlonglo. Laso bike kachonghu pon atum labang ke banghini ador aso arong amekar Karlitang Kongbar Timung asopo Sikari Timung lapen ke Udali arong amekar Pratap Saikia asopo Bharat Saikia pusi pangthek ponlo. Bike kachonghu pon banghini atum aphan semi Bukla raikom asaki atum pen cheparideng ponsi sai aron ateng pen klem ponlo. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. ৰ'বাচোন, আপোনাৰ নাম কি কি আছে? হা? ভাৰত। ভাৰত শইকীয়া, ক'ত ঘৰ ক'ত? উদালি। উদালি। কিবা কাম কৰিছে নেকি? কি লয়, klem ke? Klem, klem, klem neke bike ke hala bondok si duni alam ke puja lasani. Aman ke atumi ke chini mat ke puma atumi solai lo. Ke han ke mana nep chege lo ke. Mane lason lason plan ke lama ke. বকুলীয়া থানা। আজি Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Serdihun Aklam KCS Complex along Karbi Rong Asar Amei atum pen Karbi Rong Asar Amei Amri LAC aru mei keseng pon. Labangso ajai mek along Longsing Tisso pensi mei chepahemphu pon. Bronson Teron pensi mei kephat alamthe jai pon. Bangso ajai mek along ali aman pen Karbi Anglong Rong Asar Amei tiripi akonchunbang Rupen Hanse, Karbi Anglong Rong Asar Amei Nijang Karbi Anglong akonchunbang Bronson Teron, Samson Ingti pen chenglok klem rapet dam rapet atum ta chetongdunsi labangso amei along ardi chepidun rinti. Lasonsi labangso Karbi Rong Asar Amei Amri LAC aru keseng pon along kadokave atum chedonsar pensi Monsing Kro aphan Karbi Anglong Rong Asar Amei Amri aru ameiphu kimi ingvai pon. Lapuson thakthaksi Khonsing Singnar aphan konchunbang ingvai ponlo. Muniram Teron aphan dun ameiphu, Dorsing Terang aphan dun ameiphu, Longsing Tisso rap konchunbang, Bipul Malang aphan rap konchunbang, Semsing Hanse aphan organizing secretary, lason thakthaksi kaprek prek arpu chepek ponsi labangso ajai mek mesen pen pachun pon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Ilitum Karbi Anglong abangke Karbi atum si sumsok pleng pu alam dokok apot, lasi menang an arpu abangke nelitum Karbi atum si en ponlo. Lapen ke nelitum akorte atum ta bat ponlo tar apot, la tribal an abangke nelitum ta dong ave be, nelitum dong dok si, nelitum keklem ateng si latum ta than pon bum pen si, nelitum klem rapet dam rapet lo. Nelitum committee keseng lake Karbi Rong Asar Amei ansose pangtang aphan dak Amri LA constituency along ta pini Karbi Rong Asar Amei isi a-committee dolo. Labangso a-committee abangke la Amri LA angkang arlo constituency pho do, la constituency pho aphan ke alanglitum si cover ponpo. Lapen pini meiphu kongchunbang arpu pek ponlo. Meiphu abangke Monsing Kro, Borkok. Lapen kongchunbang abangke Khonsing Singnar, Chinthong, Long-e Lubui. Alanglitum si la constituency pho mate Amri LA constituency arong asar aphan anke alanglitum si cover po. Lasi labangso amei along pini nelitum seng pon pamelo, lasi ansose rong asar kangtangji aphan ke nelitum pini chethan chimum ponlo. Lapen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan ithe kachiningri kangtung alam lapu helo. Non malom Tribal Affairs pen tribal arong an kangthurji aphan pu arong arong survey mate rong amei dobom do. BDO atum, Gram Sevak atum si kevang vang. Lasi labangso along abangke rong jongsi pachingthurji pulote rong asar atum aphan parju ponvek nai. Nelitum kachini ateng pulote menang an along ke rong asar aphan parjuje ta dak meeting nangkedo, lason ta do. Lasi non pen abangke akehai CEM aphan nelitum chiningrilo je rong amei kedo along abangke rong asar atum aphansi mei pasari pon pen rong along development pipi ma kenangji abangke rong asar atum si a-list pidun longnai pusi pini nelitum Karbi Rong Asar Amei pen chiningri ponlo. Lapen ke isi chiningri alam abang lapu helo, hala Traditional Village Development Council 125th Amendment Bill along papaserak nangpo pusi nelitum pen kachiningri padopon. Lasi labangso 125th Amendment Bill along Traditional Village Council do, lasi labangso Village Council abangke non kedobom a-government atum pachinserak pen nelitum Karbi Rong Asar Amei aphan arong tin kachingthur aphan abang nelitum kachingthur asai mo anke rong asar atum denglongnai pusi pini labangso media ahongjai pen nelitum chiningri ponlo. Lapen ke Karbi akhei atum aphan isi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen kachiningri pon isi do, labang ke village court. Nelitum Karbi Rong Asar Amei atum village court dokok aphi ta pini arni Karbi akhei atum methang akur aphan chetene-detsi direct kopine kechokche do pusita thana dampo FIR pidamdet titi. Lasi labang ke FIR abang ke tongsekot ke pidamdet nangji pulo. Pine murder pen rape labang ke nelitum bisar un-e ahok alam. Bonsita aso asa case pine kechokche pidet kelet kephet kedo-an ke pini arni village court abang government pen nangpidamdet aphi ke rong asar atumsi kechengsi bisar long nangji pulo. Bonsita Karbi akhei atum abang ke labangso village court aphan tenedetsi rong asar along kosor hari damdepo direct thana lengphit lengphit titi. Lasi la Rupsing Pator hemtun atum pen chepatirpi ponsi kechengsi karlitang Hemari Pator Memorial Football Tournament West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo pon Satgaon pathu aklam along kedamtang Phre niphai pho arni angdung kiti pathu pon. Rongbin FC Langhan lapen ke Jirsong FC Karbi Rongsopi atum pensi angdung kiti semi pathu ponlo. Rongbin FC Langhan atum kethek muchot ajok pensi labangso angdung kiti semi chepahai pondetlo. Angdung kiti pathu pon along oli aman pen man kedo Karbi Recho Longsing Ronghang, Rongkhang LAMPS Vice Chairman Babu Timung, West Karbi Anglong Chambers of Commerce Chairman On Teron, Debashish Datta, Rupsing Pator kachepahemphu pon abang, Mona Teronpi kachepahemphi abang, Dhonsing Kramsa lapen ke don rap nangchetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Karlitang Hemari Pator amen pen angdung kiti football ajaimek pini pen, nani alam. To, aholo pini ladak Habipi alongri itum karlitang Hemari Pator laso amen pen non alanglitum Rupsing Pator atumlo, asopo atumlo, lapen pu burtemen atumlo, sitame alangtum karlitang Hemari Pator laso alangtum apolo, lasi laso amen pensi pini football pathu angdung kiti laso amailo, lasi neli pudamji abang ke lalo, alangli pirthe kedo ahut sitame alangli isi Habipi alongri lake hasocheng pen dak itum Kopili vangdak pu laso longri thedung pina. Lasi alangli sitame haso ahut sitame alangli kikhi kerong aran itum bisar kedar punon, nim rakom punon alangli ot pame abangphu lapen dak longri longmo sitame alangli inut thekser. Dak itum Rongker along punon, ok punon, alangli inut adiuri ba akubusar. Lasi alangli thekser, lasi laso amen pensi alangli pini asopo atumlo, Rupsing Pator atumlo, lapen puke alangtum akortelo, burtemen non alangli po alarsi alangli kikhilo. Lasi alangtum aphan choro nangji. Lason po atum aphan ba amen pen football kapathu laso kebi pon apot ke alangtum aphan choro nangji. Lasi pini amei sitame neliphan, kedamtang sitame kangpu sitame neliphan nangchophalo, alangtum Pator family lo, ba asopo atumlo, lasi alangtum aphan chorolo, lapen pini lethot sitame pini angdung kiti laso final football match along sitame neliphan si nangcho-anglo. Lasi laso sitame itum dak prize sitame kahai nong sitame itum muhet itum pijir ponlo, labang neli alangtum a-family aphan sitame ning samlo, lapen pini don alahim pen lamthe paklang ke lalo, neli chopha pon alohi sarpo atum ta nangchetongdunlo, lapen ning arong aje pensi khela pajut longlo, lasi lapu-ansi ingtonkok. Pini kapathu pon abang ke Rongbin FC Club lapen Jirsong Club Langhan. Pini kehai pon abang ke lake Langhan goal ni pensi hai ponlo. Ove kimi kangthur aphan ke lapulo, baduta ingthur pon bompo pusi neli ning aklong pen hedi non mathadunlo. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.